Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji to ami etu khuri ami pastor la residence, pastor residence banai ase na, etu khuri khan sapha kuri ase. Randa loi na etu kam kuri na ase. Aru kam kura laga olop dekhai dibo dei. Sai thakibi. Moi la subscriber aro viewers khan logote ekta information ena jani di ase. Yate ami khan ena kam kuri ase. To ami to kunba service hoile bi, nohole moikhan la district te thaka manu gazetted officers khan, ami khan Sangsangte village tu hoile Bor village ekta ase. Apni khan poisa tu hoile bi etu pastor ke morom ase koile tu please pra apni khan poisa hoile bi dibo pare. Aru kunba moi la video etu sai na please pastor la residence banabole poisa olop dikdar hoina gazetted officers hobi aru kunba public leaders khan hobi morom kurina poisa hoile bi apni khan la khushi ekta aru apni khan pra ki dibole mon ase etu tu ekjon ekjon pra eneka modot kura mati dile tu etu bi sobse bhal hobo koina. Aru ami khan la church pra apni khan ke eku dibole nathakibo. Hoile bi suku pra nadikha la Isor pra apni khan nimite dangor bless jani di ase. To etu ami bi kam kuribole ase. Viewers apni khan sai thakibo dei. Aji ami khan la pastor residence tu hoile kineka ase aru kina jaga te thaki ase. Hunia tu hunia ase, yate pastor kura ase koina. Tai bi dusra manu nohoi. Sampur te thaka laga ekta ase. Dusra bosti manu nohoi de. To dusra bosti manu ase koile to poila para ami khan ke moikhan la church philai na jabole bi thakishe. Hoile bi tai moikhan la church aro bosti morom hoa karne aji tak tai la ghor bia hoile bi, tai la bisna aro juga bia hoile bi, moi la ghor bia hoile bi, Isor tu bhal ase koine tai mon te etu bukhi na aji tak ami khan church te tai pastor kuri na thaki ase. Etu karne viewers aro subscriber kiman ase, number moi la screen te thumbnail te dhali dibo. Etu karne apni khan poisa ase koile bi, nohole kunba chia seed khan ase koile bi, kochal ase koile bi, apni khan para ki kinibole pare aro ki dibole mon ase, etu tu ami khan Sangsangte church para sob welcome kuri ase koina moi etu bi jani di ase. Viewers tu etia tai la ghor bi olop dekhai dibo, kineka jaga te thaki ase ami dekhai dibo dei. Koa nishina tai la ghor tu etu ase. Eneka jaga te hawa aise koile toh chia seed khan bi sob hili jai. Kile koile toh eta toh din jar khan mara bi pani khusi kena sob phusi jaise. To kochal toh thakile bi kochal la chanda te pani khusise, eta toh loose hoi jaise. Sabi toh, etu opor te khuri khan ena chia seed toh ena support di kena ase. Etu jaga te bohi na tai moikhan la pastor kuri ase de. Etu para moi la viewers kiman ase, morom para etu sai na kunba poisa aru kunba din scrub kochal apni para ki dibole mon ase, ami khan church para sob welcome kuri ase. To koa nishina etia tai la ghor tu eneka ase. Aro banabole thaka khuri tu aro etu window aro door la ase de etu. To etu para bi nabungse. Aro khuri khan bi eman short ase. Aro tai laga store khan sabi o. Eneka jaga te tai alag saman aro nohoile tu dhan rakha jaga alag na kuri na ena kuri na thaka ase. Etu tu moikhan la careless bi thakise hoile bi upai nai, poisa nathaka karne eneka ase. Etu para moi la viewers kiman ase hoile bi apni khan Morom pra support kuri dibi de. Aru etu bi tai la store room. Sabi, ena jaga te guri thaki ase tai. Etu karne viewers kiman ase, apni khan sob manu pra etu please pra support kuri dibi de. Aru koa nishina tai la phone number moi la thumbnail te lagai dibo. Tate apni khan ami koa kotha mani kena kunba poisa morom kuribo koile bi, aru kunba saman dibo koile bi, apni khan khushi aru apni khan la morom support toh moi khan toh sob welcome kuri ase koina etu bi jani di ase. Etu ase bamboo pra enaka phone kuri na ase. To viewers sabi to, ephale bi enaka tarwal lagai na ase de. Enaka jaga te thaka ase. Opor para olop dikhai dibo viewers de. Sabi, opor te bi enaka morcha para khai na khotom hoise. Etu karne ami koa nishina kunba poisa kochal bi lagi ase na. Moi la viewers kiman para support kuri ase moi la channel te. Please pra apni khan pra ki dibole mon ase, ami khan Sangsose church pra welcome kuri ase koina moi etu last kuri jani di ase. Koa nishina ami etia tu kam kuribole ase. Aro next update te aro apni khan ke dekhai dibo de. Sabi, yate duijon khara ase. Aji tu etu kam kuribole ase de, sabi. Aro sapha kuribole thaka tu khuri khan tu etu khan ase. Etu khan sob aji tu, aji sapha kuribole ase de, ronda maribole ase. Tai la ghor tu etu ase. Residence tu hoile etu ase de. Etu dia ase, etu banai dibole ase. Aro etu ekta town te thaka, ami khan gazetted officers khan etu banai dibole ase de. Aro khuri tu enaka sapha kuribole ase aro. Sapha kura khan etu khan ase. Aro etu khan. Aro pastor tu ekta ase de, pastor tu. Din la bhat khai lobo. Sai thakibi de. Eta olop rest kuri na din la bhat khabole ase. Viewers, apni khan bi sai thakibi de. Ki bole tai medical department te thakise tai. Santhu manu, tai la naam tu Ananji. Guys, moikhan la pastor la kitchen etu ase. Etu yate para hi ena tai thaki na aji tak moikhan la church life thakibole di ase. Enaka etu jaga te bohi na sai thaki ase. To viewers kiman ase? Apni khan kiman para moi la video sai ase? Sabi? Enaka jaga te bohi na tai moikhan la pastor kuri thaki ase. To aji morning bi apni khan ke koise. Enaka hoa karne ami khan etu banabo nimite apni khan la contribution poisa hoile bi aro ultra, tin screw aro CIC tu hoile bi apni khan kon para ki morom ase, apni khan sob manu para enaka kini kena moi khan ke help kurile tu bhal hobo koina etu jani di ase de. To kitchen tu enaka ase, tai la chuka na enaka ase de. Etu banabole ase. Aro opor te bi enaka ase. Poila bana la ase de. Moikhan ahi kena 2 saal hoa piche te tai etu ghor banaise. To aji tak enaka boise de sabi. Chanda chanda enaka ulai na ase de. Koa nishina apni khan la support tu lagi ase de. Apni khan la ghor bahar tu etu ase de. Chuka la bahar aro enaka ase de. Etu tu hoile beam hobole na. Beam kuribole ase. Etu beam rakhi na etu opor te post khan aro ki ki sob yate para uthabole ase. Ena ase. Ena ready kuri ase. Poisa bishi lagi ase. Viewers, kunba moi la video sa manu khan, nohoile moi la supporter khan, kunba gazetted officer khan pra moi la video sai ase koile tu, moi khan la pastor la ghor tu enaka ase. Etu karne etu banabole ase de koina moi age te bi dekhai dise hoile bi aro dekhai ase de.